Yeyi wena, wahlala wathula. Zikhonzi Nkosi, yeyi wena. Sithi hey wena. Culeni bantwana, ndicule rongo ne? Culani ke. Wahlala wathula, sithi hey. Yeyi wena. Thina siyakhonza ngapha. Yeyi wena. Hey wena. Yeyi wena. Yeyi wena. Yeyi wena. Aye wena. Yeyi wena. Yeyi wena. Yeyi wena. Aye wena. Ay, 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 ay. Aye wena. Aye wena. Aye wena. Yeyi wena. Aye wena. Yeyi wena. Aye wena. Chu, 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 chu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Chu, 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 chu. Wahlala wathula. Sikhonzi Nkosi. Wahlala wathula wena. Sikhonzi Nkosi wena. Wahlala wathula njena. Sikhonzi Nkosi. Wahlala wathula wena nje. Sikhonzi Nkosi. Hey wena, hey wena. Hey wena, hey wena. Hey wena, hey wena. Hey wena, hey wena. Wahlala wathula njena. Sikhonzi Nkosi. Wahlala wathula. Sikhonzi Nkosi. Hey wena, hey wena. Hey wena, hey wena. Hey wena, hey wena. Hey wena, hey wena. Wahlala. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Hayi, ndiyazibonela. Amen. Mna ndiyazibonela. Amen. Kumnandi uba lapha. Haleluya. Hey hey, waphoswa. Waphoswa mntu ongekhoyo. Haleluya. Waphoswa mntu oleleyo. Amen. Hayi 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 hayi. Hayi kumnandi. Amen. Hayi kumnandi bazalwane, kumnandi kakhulu. Haleluya. Ngutata umonakali lo ngaphambili. Haleluya. Ndimeze apha ngaphambili ndizonamkela ke bazalwane. Haleluya. Nonke ukuthi nikhulule ibhatyi, nikhulule itshali, nikhulule zonke izinto. Amen. Namkelekile apha ekhaya. Amen. Kusekhaya apha. Amen. Haleluya. Hayi kumnandi bazalwane, kumnandi and kusezaba mnandi. Amen. Anathi siqala namhlanje vele kube nje. Amen. Ovayo. Amen. Andiqondi kusasa uyawulala endlini yakhe. Haleluya. Hayi akayazi into elapha namhlanje. Amen. Hayi akayazi. Siyabulela kakhulu ke bazalwane ukuzigcina kwenu. Nizoba nathi namhlanje kule mvuselelo. Haleluya. Sikhona ke bazalwane sizomkhonza uThixo. Haleluya. Ndiyaxolisa nje nami ukuba late. Hey befana bakudala ndilapha. Amen. Cha ke le nto kuthiwa ihambi yazilawula vele uvaleleke kwi-plans ubungaziplananga. Amen. But ke kwenzekile ndaba khona bazalwane. Uthe xa ndiwela apha edongweni sendihamba ndibaleka ndize ndawo khuthukile apha edolweni. Haleluya. Kodwa kuba inhliziyo ingqondo yami seyilapha. Likhona iculo belishiwo ndiphaya phezulu. Elibegqitha uculo nje ndisalazi litsho kamnandi. Amen. Ndaqoma nje andilibambanga eliculweni kodwa bese ndilapha, ngose ndilapha ngokwam. Ngelo xesha ndiza ndiwa. Amen. Haleluya. Hayi kumnandi kakhulu ke bazalwane, siyamkhonza uThixo, siyaqhubekeka sizamkhonza kuzaba mnandi. Haleluya. Siyabulela kakhulu ngabantu abazincamileyo abasuka kude. Beyaziqoba bashiya iifemeli zabo. Haleluya. Bazoba nathi kule ndawo. Amen. Siyabulela kakhulu. uThixo uzobablessa kwezo ndawo. Haleluya. Uzabanika amandla, abanike yonke into abayidingayo. Haleluya. Kunento endiyithandayo ke bazalwane. Haleluya. Ndiye ndithi noba sendifunda kakhulu apha kwizibhalo. Haleluya. uYesu wancanywa naye, wancanyelwa thina. Haleluya. Wancanyelwa thina ukuba makeze apha. Haleluya. Nango ndike ndaxa ndicingayo ngabafananyana abancinci abakhona apha phakathi kwethu. Ndathi hey abafana inokwenzeka ukuba kude apha beyakhona. Haleluya. Kukude apha kuyiwa khona. Haleluya. Siyabulela kakhulu ngabo bephethe bemkhonza uThixo ngendlela efanelekileyo. Haleluya. Sibe khona ke bazalwane simkhonza uThixo, siqhubekeke, uThixo uzoba nathi. Siyabulela inkosi. Isiwiliwili samaJuda, amaJuda yawiliza, amthathu Jesu Kristu abethe isiwiliwili. Amajuda, amaJuda yawiliza, amthathu Jesu Kristu abethe isiwiliwili samaJuda, amaJuda yawiliza, amthathu Jesu Kristu abethe isiwiliwili samaJuda, amaJuda yawiliza, amthathu Jesu Kristu abethe isiwiliwili samaJuda, amaJuda yawiliza, amthathu Jesu Kristu abethe. Hallelujah. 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 Ishayela utata izandla kakhulu isuka ngaphambili. Hallelujah. Hayi ke saziva samkelekile ke ngoku. Amen. Hayi, singayiqhuba ke ngoku imvuselelo, samkelekile. Haleluya. Siyambulela kakhulu uThixo ngako konke. Amen. Ya, sawuyezwini lenkosi. Haleluya. uThixo engumncedi. Haleluya. Simamela izwi, sihambe suke. Kunomene omkhulu apha ngaphandle ezantsi kwetende. Banobuze apha noba. Amen. Kodwa ke haleluya. Kwakukho inkonzo yasekhaya apha kwakuthiwa yiMoravian Church. Amen. Phako 1992 baye bafika bageza abantwana, yaphuma phakathi iPasika. 1992 ngikhumbula umsimbithi waqhawuka okwaba unyawo uliwa kubethwa abantwana abazogeza ecaweni. Dala abantwana bazozigezela icawe, ubanye bazijubaqa benje bageze ecaweni. Usuke emakhaya nje abantu abadala beyokhonza uThixo became konke, uyosa uyawuphelela phi? Uyozibizela nje isiwoko. Haleluya. Yini umonakalo aqalekisa abantwana babantu? Aniqalekisanga, but sendiyalumkisa. Haleluya. Haleluya. Tinkene, tinkene, ndumiseni.